Hi, good evening. Jetia apni khan greetings dia ase, aro jetia apni khan etu land fraud, ajikali land fraud khan bishi hoi ase, alag alag jaga te bi, several districts te. To etu khan land fraud khan kinka hoi ase, aro kinka kuri kena manu ke thokai kena land fraud hoi ase na, aro public khan mati kinia time te, property kinia time te ki kuribo lage, etu khan details khan moi suggestions, ideas khan dibo time time te. To etu tu moi, etu video tu moi la YouTube channel te lagai dibo. Hoile bi, aro moi tate YouTube channel te ami khan la business la link dali dibo tate, Naga Business and Solution la. To tate ami tate upload kuri thakibo. To apni khan etu link moi tag kuri dibo, etu description te, aro opor te bi tag kuri dibo link tu. To apni khan tate click kuri kena etu Naga Business and Solution tu subscribe kuri dibi, aro notification bell icon dabai dibi. To eneka hoise koile tu moi time time te awareness, public awareness, public khan mati kina time te fraud te naphasibo karne, aro paper work khan kinka kuribo lage, etu khan moi sob tate dali dibo. Kile mane ajikali ami khan Naga Business and Solution kura time te bishi encounter hoi ase. Aro dikha bi dikhise, manu khan fraud kinka kore na, aro kinka kurina property khan manu khan chingi loi na, etu khan bi sob dikhi ase. To experiences khan to bishi pa ase hoile, but that is for, ami khan ki experience etu dikhi ase, etu public ke educate kuri dibo na. To time time te video tu dali thakibo. To mati kinka genuine mati khan kinibo lage, etu khan bi videos bi moi dali thakibo time time te. Aro ami khan la advertisement page te bi eni subscribe kuri dibi, likes, like nokurile bi subscribe tu kuri dibi, aro notification bell icon tu dabai dibi. Kinka hoise koile moi video ketia dalibo tate apni khan dikhi thakibo. Moi etu tag kuri dibo link tu na, etu channel tu Naga Business and Solution la channel tu moi tag kuri dibo, tate eni subscribe kuri dibi. To time time te moi updates khan kuribo, aro public khan naphasibo karne, ignorant hoa pra phasi de, aro enka kurina tai khan la poisa waste hoi jai. To etu khan waste hobole dibole mon nai. Aro paper works khan thik nakurile tu kun kinise tai mori jaise koile tu baba ama khan mori jaise koile tu bacha khan claim kuribo napara la na. Aro enka la problems khan bi bishi dikhi ase. Aro tate land fraud khan na, malik thaki thaki kena manu para bikai dia la enka la bi cases khan bi hunise, hoile bi etia dikha bi dikha ase na. To etu khan te naphasibole aro legal stand kinka lobo lage, apni khan nijor karne bi property right karne kinka fight kuribo lage, kinka stand kuribo lage, kinka lobo lage, etu khan bi moi khan sikai thakibo moi time time te. To hodai etu nadalibo, only time time te dali thakibo. To moi etu channel la description te aro link tu lagai dibo, apni khan click kuri kena tate share kuri dibi, etu Naga Business and Solution te. To eni greetings dia ase aro good evening sob ke dia ase na. Thank you so much for watching this video. Aro thank you.